şad olsun. Getirdiniz. İnşallah İnegöl olarak biz mobilyacılar olarak fuarımıza gerekli önemimizi verdik. Yeni tasarımlarımızı, yeni modellerimizi hazırladık. Sizlere sunuma hazır vaziyette sizlerin ziyaretinizi bekliyoruz. Bu fuarlar İnegöl'ümüze çok büyük artılar tabii katmıştır. Biz ufak atölyelerden büyük fabrikalara ulaştık. Ufak fuar merkezlerinden büyük fuar merkezlerine, kısmetse bundan da daha büyük alanlara inşallah geçmeyi düşünüyoruz. Çok değerli mobilya satarken şu an dünyanın yarısını mobilya satar bir hale geldik. Bu da müteşebbis, çok değerli mobilyacılarımızın dünyayı gezmeleri, dünyayı görmeleri ve dünya pazarını iyi tanımaları. Sayın Valim, her gün mobilyanın düşünüldüğü ve çağdaş dünyanın taleplerini karşılayarak organizasyonlar gerçekleştiren MOSTER'in son genel kurulunda dönem başkanlığına basın mensupları. Konuşmama başlamadan önce sizi saygıyla selamlıyorum. MODEF Expo 28. Mobilya Dekorasyon Fuarı'nın istihdamının ve ihracatının büyük bir bölümünü gerçekleştiriyor. İnegöl mobilyacıları arasında marka mobilyacımız var. Ülkemiz mobilya sektöründe yüksek bir üretim hacmine sahiptir. Bunun değerinde ve dünyada kalkınmak için en önemli sektör olduğunun da firmalarımızın da fuarlar düzenliyorsa bu İnegöl'ü ne kadar çağdaş oluşturuyoruz. Ama çok hızlı geliyor. 8 aylık ithalatımız da $523 milyon inmiştir. %20'lerle ihracatını artırıyor. Demek ki ilk 5 yıl Türkiye mobilya sektöründe bir yeri var. Kesinlikle devletimizin bu konuda biraz daha katkı sağlaması gerektiğine inanıyorum. Genel Başkanı Sayın Ahmet Güreci'ye çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler. Şimdi içimizden bazı arkadaşlar şunu diyebilir. %30-35'i ikinci organ sanayi bölgemizi kuruyoruz. 28. düzenlediğimiz fuar. 28.si Expo özelinde ise 7.si düzenlenen MODEF fuarımızın hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Kıymetli dostlar, hizmet sancağını elimize aldığımız 8,5 yıl önce hedeflerimiz belliydi. Ana hedeflerimizden bir tanesi de takdir edersiniz ki şehrin ekonomisi ve bu ekonominin kalbi olan mobilyaydı. Ve tabii ki az önce Ticaret Odası Başkanımızın da ifade ettiği gibi İnegöl'ü mobilyanın başkenti yapmak gibi bir hedef de en özeliydi. Gerek mobilyacı müteşebbislerimiz, gerek teşkilatımız, gerek mesai arkadaşlarım ve tabii ki gönül dostum, kıymetli hemşehrilerimle el ele vererek bugüne kadar gerçekten önemli çalışmalar yaptık. Ve bu hedefe ulaşmak için yol açıyoruz, yol veriyoruz ve gerekirse de yol buluyoruz. Ekonomisiyle büyük, istikbale aydınlık bir İnegöl'ü hep birlikte inşa ediyoruz. Hedefimiz İnegöl'ü gelecek kuşaklara hazırlamaktır. Geleceğimiz için hep birlikte çalışıyoruz. İnegöl'ü prangalardan, ağırlıklarından kurtarıyor. Yürüyen değil, koşan bir İnegöl bina ediyoruz. İyi gidiyoruz. İnegöl her geçen gün daha iyiye gidiyor. Mobilyacı müteşebbislerimizin dün olduğu gibi bugün de, yarın da bize yol arkadaşlığı yapacağına, bize destek olacağına, katkı vereceğine yürekten inanıyorum. Bizlerle yan yana yürüdüğünüz, aynı vizyonu paylaştığınız sürece inanın karşılıklı çok şeyleri yapıp bu şehre kazandırmak durumundayız. Festival diyorlar. Bu geleneksel işini kutluyorum. Gerçekten bu çok takdire şayan edilmesi gereken bir nokta. Bunları da isterseniz öneri kabininden alabilir. Özellikle spesifik bir önerim olacak. Yasalar çıktı, yönetmelikler çıktı. Şimdi Bursa'mızda BESOB'un anlamında ehliyeti burası. Bir mesleki akreditasyon planlardı. Dolayısıyla bu mobilya sektörü bana çok uzak gelmiyor. Böyle... Evet, çekmeyin. Evet Sayın Valim, bakabilir miyiz buraya? Bir saniye çekilir misin kenara? Evet Sayın Valim.
Çok önemli o. Öyle mi geçelim? Evet. Evet, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Şöyle. Sayın Hanım, Lenovo'ya geçelim miyiz? Lenovo'ya mı geçelim? Lenovo sırf koltuk üreticimiz. Sayın Hanım, artık ihtisaslaşma da başladı. Karşıya oturun. Şöyle herhalde, öyle mi? Şöyle. Şöyle oturalım bakalım. Gel başla. Lenovo'nun kimdir buranın şeyi? Estağfurullah. Sonradan gösterdiler şey yapamadık. Hoş geldin diyemedim. Evet, tutacağız. Merhaba. Hocam makine mi? Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Geldim. Hocam bu tarafa doğru dönebilir misiniz? Fazla da oluyor. Dönebilirsiniz. Şöyle. Çocuklar bu çok ama almadık biz eve ya. Ama güzeldi yani gerçekten. Yani sürekli kullanamıyoruz. Büyüyünce kalıyor. Ondan sonra atmak çocuklar özlemiştim biraz. Büyüdüler artık. Çok işin şeydi ama güzel yani. Alıp almamada çok tereddüt. Ya atmak zorunda kalmayalım böylece ama güzel. Çok güzel bir tasarım. Muhtarım yani. İş küçültüyoruz. Mezar Çok ilginç bir şey ya. açılışını olarak herhalde. Bak yani bu demek ki İhracatta özellikle taşıma ciddi İbrahim değil mi? Çok hacimli Ulan İbrahim, hadi. olduğu için mobilya Sayın Hanım. Böyle küçük renkler yerine veya diğer mobilyadan demonte hazırlayarak getiriyor. kesme yalnız. İbrahim'in buluşu bu. İsmi de Divani. Böyle. İnegöl yatak, Gürcüce divani yatak demek. İnegöl. Türkçe'de de aynı farklı. Divan esasında oturacak yer demek ama. Ölçülü ve kalkacak. Açacak onu. Havasını çekmiş. Vakum ne yapmışlar? İşte bu ya. Bu paketleme bu yani. Bakımını açıyor. Bir de reklam yaptın şimdi sen bak böyle bizim önümüzde. Allah razı olsun başkanım. Şu anda aynı şeklini aldı. İbrahim bedava reklam. Kalanlık gördüğünüz gibi aynı. Enteresan. Patenti bize ait. TÜBİTAK buna 3.000 lira teşvik çıkardı. Uluslararası patent araştırıyor. Tutuyorum seni ya. Teşekkür ederim. Başkanımın ve Sanayi Odası Başkanımızın esnafları... Malim imalattan gelen bir kardeşimiz Biz, bu. Öyle mi? biz bir hiç Mobilya imalatından gelen bir kardeşimiz. Allah razı olsun. Çok önemli yani. Allah razı olsun. Yani biz birlikte yaptık bunu. Ben yapmadım. Türkiye Başkanım patente çok destek seviyeli, oldu. biliyor Hepsi bize destek oldu. Bu tarafa geldi. Kaç alıyorsun? Nereden geldik? Bu da böyle işte. Hadi ben sizi şimdi karşılayayım orada. İlçe başkanı gelmeyiz. İlçe başkanı. Hatırım mobilyada bir çay içelim mi? Tasarım bu ya. Gerçekten. Lake çalışıyorsun herhalde öyle mi? Ya anlıyorum bak. Ben bir sıçrayım. Hayırlı olsun. Ahmet Bey'le. Lake işiniz de güzel. Nasıl abi rahat mı? Aklına gelelim de kerevene ve bu yatağı biz işimiz aklının içine sokuyoruz. Maşallah ne kadar var. Tamamdır. Ama geçen 18. ay. Yanlış olmasın. 28 yıllık fuarı ilk defa ben yatağa imza atıyorsun. Yatak kişiye özel yataklarımız. Yataklarımızda yaylı ve yaysız risk olmak üzere çeşitlilikler barındırıyoruz. Yataklarımızda kalite belgelerimiz mevcut. İnsan sağlığına zararlı hiçbir madde, materyal bulunmamaktadır. Yataklarımızı bakım yapıyoruz. Kendimize teknikle Türkiye'de ilk
ve kolye koyuyoruz yataklarımıza. Yani bir insan rahatlıkla arabanın bagajını alıp yatağa koyup evine götürüp uçabiliyor. Çok rahat. Peki bu vakumlamada ilk defa yapıyorsunuz bunu. Yine böyle yapan ilk sizsiniz. Vakumlamayı kısaca anlatır mısınız? Vakumlama sistemimiz kendimize has bir patentli bir sistemimiz var. Evet, patentini almak istedik. Patentini de aldık. Uluslararası araştırılıyor şu an zaten. Ama tabii ki firmanın belli bir prensipleri doğrultusunda işimiz hakkında gizlilik politikası kurallarımız çerçevesinde nasıl yaptığımızı söyleyemiyoruz. Tabii ki doğal olarak 2 metre boyundaki yatağımızı bu gördüğümüz karton kutuya sığdırıyoruz. Evet. 106'ya 30'a 30 bir kolinin içine giriyor. 90'a 190, 20 santim bir yatak. Yani bu 1/4'ine eş değerdir. Bu da taşıma kolaylığında, yani uluslararası ihracat dediğimizde önümüze çıkan bir konteyner yerine 4 konteyner biz gönderiyorduk normalde. Şimdi bir konteynerla halledebiliyoruz 4 konteyner. Peki bu vakumlamada yatağın boyutu fark etmiyor. Her türlü boyutta vakumlama yapabiliyorsunuz. Önemli olan kalitesi. Yani bu kolinin içine girmek için kaliteli bir malzemeye sahip olması gerekiyor öncelikle. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ha, şeyleri ona göre yap yani. Ne diyorlar onu? Yapıyorlar ya. Genellikle yani Yapılmaya da başlandı. Yapılmaya Belki başlandı. bulursun. Belki de diktiririz. Üstüne koy. Benim orada bir gör. Bundan sonra. Dur. Acı şu şeyleri kumaş kartelalarını kaldırsın. İyi misin? Dur şunları da.